Í ljósakassanum erum við með tvö svona sett. Við ætlum hérna aðeins að fara í hvað í settunum og hvernig þetta nota það. Hugtökin sem hérna erum að fjallum er aðala speglun og ljósbrot. Innan á kassanum erum við með þennan hornakvarða en hann svolítið lítill og við viljum stundum geta skrifað inn á kvarðan. Svo á heimasíðun okkar erum við með þennan sem við getum prentað út í A4 eða eins og hérna A3. Það fyrsta sem við ætlum að skoða speglun í planspegli og það eru tveir planspeglar hérna inni. Það þægilegt að stilla þá upp með einhver til dæmis eins og þessum strendingi og þá þetta notað kennaratækið til að festa þá einfalda hérna við. Það þessi hægt að færa þá til og við byrjum á að stilla honum upp hérna við línuna. Tökum svo leysigeislana. Þetta eru þrír leysigeislar sem allir samsíða. En til að byrja með notum við bara einn. Við stillum þessu upp þannig að látum leysigeislan ganga eftir 0 gráðunum og þannig að speglun upp við 90 gráðunar. En við erum að gæta þess að speglandi flöturinn aftan á speglunum. Svo það má ekki láta hann liggja með glerið aftan við svörtu línuna. Heldur viljum við stilla þessu upp þannig að speglandi flöturinn liggur þannig á. Síðan förum við með leysigeislan undir einhverju horni og tökum eftir því að horni sem hann fellur út með akkvart að sama og kemur inn. Og hérna getum við talað þessi hugtök innfalls- og útfallshorn. Innfallshornið hornið á milli 0 gráðana sem þá þvert á flötin. Svo hérna líka að tala þetta hugtak normal eða þverill sem gengur samt þvert á þennan speglandi flöt. Og innfallshornið þá hornið á milli þverilsins og innfallsgeislans. Útfallshornið þá hornið á milli þverilsins og útfallsgeislans. Með flötum speglum þá eiga þessi horn alltaf að vera þau sömu og það getum við staðfest með að taka hérna nokkra mælingar. Ef eins og ég sýndi spegillinn ekki réttum stað heldur samsíðan aðeins aftan við, þá reynir við fáum við vitlausa geisla, það að passa það svolítið. Í settinu eru líka þessir tveir speglar hér sem eru bara sitt hvori megin við þennan sveigða plastflöt. Þá erum við með íkvolvan spegil og sem kúftan spegil og við getum notað þetta til að skoða speglun í svona speglum og til dæmis brennivít speglana. Byrjum á þessum íkvolva. Og leggjum hann hérna með miðjuna upp við miðju hornakvarðans. Tökum þá leysigeislan, kveikjum á miðgeislanum og stillum hann þannig að leysigeislin fari beina línu eftir miðjunni. Þá ættum við líka að sjá endurkastið falla beint til bak og þá getum við líka séð hvernig endurkastið kemur hérna og lendir beint á geislanum til baka. Síðan kveikjum við hinu tveimur. Þá sjáum við að þeir skerast allir hérna í sama punkti. Við getum merkt hvar þessi skurðpunktur og þá fjarlægðin frá miðju spegilsins út af þessum brennipunkti brennivídd spegilsins. Við getum sem tekið kúfta hlutann, lagt hann hérna upp að. Stillum aftur miðjuna þannig að hún speglist akkurat tilbaka, núllstillum uppsetninguna. Kveikjum svona hinum tveimur. En þá speglast geislarnir út, þeir dreifast og þá fáum við náttúrulega engan brennipunkt. Þá verðum við til þess að finna þessa brennivídd spegilsins. Þurfum við að merkja hvar þessir geislar liggja. Það að gera það bara með einföldum punktum. Tökum sem spegilin í burtu, framleikjum síðan línurnar, aftur fyrir spegilin. Og þá fáum við í rauninni brennivítina sem þá fjarlægðin frá miðju spegilsins
út af skurðpunktinum. Þessar brennivetur ættu að vera svipar vegna þess að hún tengd í rauninni krappanum á speglunum sem svo sami á þeim báðum. Þá ætlum við að skoða ljósbrot og láta leysigeislana ganga í gegnum þessa glerstrendinga og linsur sem við erum með. Við getum byrjað á því að taka glerstrendingin sem við notum áðan bara sem uppstillingu og sem það þægilegt að nota þetta kar sem hægt að fylla með vatni, við ætlum ekki að skoða það núna, en það nýtist líka sem þægilegur skermur. Svo núna kveikjum við einu leysigeisla og látum hann ganga í gegnum glerstrendingin og við getum byrjað á því að senda hann í beinalínu hérna í gegnum. Þá sjáum við að leysigeislinn fyrir annars vegar í gegnum glerstrendingin og lendir hérna neðarlega á skerminum en líka hérna yfir. En báðir leysigeislarnir lenda á sama stað. Ef að við beygjum þetta aðeins, þá sjáum við að það verður munur á staðsetningu geislana. Það að segja sá sem hefur farið í gegnum strendingin á aðeins öðruvísi stað heldur en sá sem fór beint. Og þarna sjáum við ljósbrotið. Ef að við dimmum ljósin aðeins til að sjá ljósbrotið betur, getur verið það að taka leysigeislann og færa hann einfalda nær. Þá hittir hann betur á og hér sjáum við greinilega að ljósið kemur inn af flitunum, hlutin þess speglarist í burtu, hinn brotnar inn að þverlinum og sen aftur frá þegar hann kemur út úr strendinum. Þegar leysigeislinn kemur hérna beint í gegnum, þá getum við líka séð að með því að færa skermin fram og til baka, að það alltaf jafn mikið bil á milli geislana. Það bendir til þess að leysigeislinn sem kemur hérna út samsett eins og fór inn. Svo hornið sem að leysigeislinn bognar á leiðinni inn í strendingin sama og það bognar þegar það fer út úr. Við getum skoðað þetta aðeins betur með þessari hálf sífölu linsu. Þá stillum við hérna upp að og þetta gott að núllstilla aftur með því að þetta leysigeislann beint eftir 0 gráðu línunni og athuga hvar hún kemur út og færa linsuna þannig að leysigeislinn fari í beina línu. Með þessum kúfta hluta höfum við unnið það að þegar við beygjum ljósgeislann þá fáum við ljósbrot aftur við þennan flöt hér þar sem að leysigeislinn kemur inn í glerhlutan. En þegar hann kemur út, þá hann alltaf þvert á svo það verður ekkert ljósbrot út þennan sveigða hluta. Með því getum við raunverulega mælt hvert útfallshornið þennan flöt sem við annars getum ekki. Hérna má taka nokkrar mælingar og sjá að hornið verður alltaf minna heldur en innfallshornið. Og það vegna þess að hluturinn hægir á ljóshraðan og svo ljósið beygir alltaf inn að þverlinum. Við getum líka skoðað hvernig ljósið fer í hin áttina með því að snúa flutinu við. Og þá passum við aftur að þetta sé allt núllstillt þannig að leysigeislinn komi allar leið í gegn. Og síðan getum við beygt ljósgeislann. Hér sjáum við að öfugt við það sem gerist áðan, þá innfallshornið orðið minna heldur en útfallshornið. Svo leysigeislinn núna að beygja frá þverlinu. Ef við aukum innfallshornið það mikið að útfallsgeislinn raunverulega leggst bara upp að fáum við þetta fyrirbæri sem kallast alspeglun og hér kemur leysigeislinn inn að þessum í raunverulega gegnsæja fleti en speglast allur til baka. Og þetta það sem að gerast til dæmis í ljósleiðurum sem eru líka í ljósakassan. Í settinu eru tvær linsur sem það heldur að láta leysigeislann ganga í gegnum. Það saflinsa og dreifilinsa og við getum skoða hvernig leysigeislann fari hérna í gegnum. Þá stillum við aftur upp miðleysigeislannum eftir núllinu og passum að hann fari hérna sæmilega beint í gegn. Kveikjum síðan á hinum tveimur og sjáum að saflinsan safnar leysigeislannum saman
hérna aftur í brennipunkt. Ef við skiptum henni út fyrir dreifilinsuna, þá dreifast leysigeislarnir og hérna til að finna í raun og veru brennivídd þessar lensu þurfum við aftur eins og með kúfta speilin að einfaldlega teikna upp geislagangin, framlengja línurnar og finna hvar skurðpunkturinn. Svo með þessu getum við fundið brennivídd linsanna tveggja. Þetta má líka tengja til dæmis bara við sjón okkar. Inni í augunum erum við með safnlinsu sem að tekur ljósið og fókuserar því inn á sjónhimnuna. En sumir eru nærsýnir eða fjarsýnir og nærsýnir til dæmis með ofkúfta safnlinsu miðað við stærð augans, þess að auga sé stórt. En með svona dreifilinsu þá hægt að færa til skurðpunktinn og færa hann lengra í burtu. Svo þetta það sem að við erum að gera þegar við notum gleru, einfaldlega að færa til brennipunktinn til að laga fókus augans.